Lagi kan? Kopi minum dulu, bela. Tolak lo lah, yo, dulu ni. Wah, tertarik kalau apa? Saya di. Cingkarik. Cingkarik murak dulu. Oh. Murak dulu. Beni tu. Halus sekali. Jauh lagi. Kau duduak pandai je. Mungkin nak tolok. Lupo, duduak, duduak pandai. Masih pakai kau tolok. Banyak lawan situ. Di otak awak panjang dek. Ka mano buka di otak awak, eh? Di otak awak dek lo. Itu kalau yang diposting-posting orang tu sawah dak? Baru separuh tu. Hai, awak merokok dulu. Wah. Buka, eh. Taragik tu, nak. Ah, apo? Ilang ah. Tunggu dulu. Kau angkek, bek, bek. Tu, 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 tu. Hei, tu, tu, tu. Kau yang ada, kau yang ada, kau yang ada. Capek, mana? Kanaknyo, kanaknyo, kanaknyo. Kok dikicuk-kicuk pandik tu kan? Mano pe? Tu anjiang mano pe? Pandik nampak lang. Tu. Di mano ko? Eh, nampak kondik lang. Oi, ciamporong, Irin.